had another nightmare. Go back to sleep, honey. Everything will be all right in the end. Sonidos de Domingo. Un espacio sonoro donde podrás escuchar y experimentar construcciones sonoras que te llevarán a lugares llenos de vida y emociones. Desde mi realidad, doy un salto cuántico a la ficción y entro a un mundo sonoro nuevo. Colócate tus audífonos, sube el volumen, cierra los ojos y prepárate a entrar en la escucha atenta, sumérgete y deja volar la imaginación. Sonidos de Domingo. Iniciamos una nueva aventura sonora en este podcast Sonidos de Domingo. La imagen acústica nos elabora un concepto de lo que estamos escuchando. Saussure, en su definición de signo, lo determina como significante y significado. Si bien esto está referido al campo del estudio de la lingüística, me da un inicio, un marco teórico, donde poder empezar el análisis de la importancia de los principios de los procesos creativos como principio fundamental. Como caso personal, al querer crear un guión o partir con una simple idea, se crea una imagen psicoacústica definida, empiezan a sonar el lugar, los ambientes, el personaje, inclusive pequeños detalles que cobran gran importancia al sonar en mi mente. Muchas veces la imagen es difusa, pero el sonido es claro. Esto es muy singular, ya que el sonido está dentro, en mis pensamientos. No existe fuente sonora externa que lo esté provocando. De esta forma nace la idea de crear imágenes acústicas a partir de mi abstracto creativo, con el puro hecho y claridad de querer transmitir una sensación o emoción. Mi trabajo artístico sonoro se hunde en lo profundo y analizo frecuencias, grabo sonidos orgánicos que uniéndolos en secuencias busco armar un contexto singular. Se empieza a armar una sinfonía en una escena que inclusive evoca imágenes fijas. De alguna forma todo esto se resume en lo que llamo paisaje sonoro abstracto. En el capítulo de hoy con nuestro tema Angustias Profundas, con la participación de mis colaboradores Bosa y Casas. Colócate tus audífonos, sube el volumen, cierra los ojos y prepárate a entrar en la escucha atenta, sumérgete y deja volar la imaginación.
Si te gustó el programa, regálame un like. Comparte el capítulo con tus amistades. Sígueme en mis redes sociales Facebook, YouTube, Instagram y TikTok. Búscame como Sonido de Domingo. Escríbeme y contacta mi correo domingosonido1968@gmail.com. Nos volveremos a reunir pronto en otro capítulo de Sonidos de Domingo.